Por Daga Chitong Parish Council Secretary Lapan Parish Council ke Ja Atum Parish Council President Kurisar Lapan Alang Lipan Kerapatum Ituma Head Categories Petrus Lapan Dakadu Nisamiatum Lapan along pen kebang Kurisaratum Nisamiatum Lapan dakdo Nelika Chuhon Kortela pen Injiratum DDKK ne lapan KKSA lapan DMPG dagavelko IC Wahiam lapan KKNA Osamaratum Lapan nili panon karjo dan kadu kabe atu mapan nili hempu jisu amen pen kado nan cepilo pini nili nang lito malong nang kedu nili panan ke par ni pen nili nentu sila suar ni nang leji ma po hong ding lo an getu we nili tum dag nang lelo Nelilong Kurisar Johnson Hadak Don Bosco College Principal ta Dudunlon itu bagini atuwe dak banglo ange Father Sibil Penalangli Assistant atum nelip tumapan deng pemelo lapen tuwe pulotang tem exam pemelo la sopi ge tudap ada perang turlo lapan itheteni Yesus Kristus alangli recho para recho alamjir thanan jiputi chesiklo lapan ada pakar dom mahut gan lituma panarna mahdom pilo lapan laso api karkli gandir arkli longlo laso hut nalitung gaddu gawe panda arnam adom pilo lapan hirjume choham pilo Nili non also apige non jangto jengni damlo la ke misen nali to manuti na panchurulo la ne heloving seta apakta la alain pen ke kat ke gar ke dam ta discipline do ke bang hot ta lapuson lo kardong ga di do la sin nang lito mo pan churulo ke misen pen iluteng gadu gawe ilutu maracho hempu jisu asangho atum lopo banga pananga peklanga pot na tumapan ne ponchurulo lasi lahai ke tangde tapinon dak nilipan lapuson la karbi shol apen poho lahai nang ke pi pen nilipan aman ke pi pot noni pong nanglitum kadu ke bepan nelini chinduklo nanglitum ni marliatum lapen sarmaratum asong lapen asibayam lapen dak kadu ke bepan ni chinduklo non neligo pisi tanjima dak pini litum katalon arni gathe pulote lake ilitum aparma nan chot kalilu litum labanso arni gathe talon ver nanchi la pirte kadu kabeatum ke ilitum recho hempu jisu kengri lele tikan labangso arni gathe talon rali pon bompo ilitum kadu kabe alangli rata son ilitum cepeklang pon bom nampo ange arni si pini penapu pelo ilitum laso arni teklongji puta chini nelo seta arni si la pen pirte kadu kabe tum hempu jisu kengri lebek nampo pol sango pini ilitum karju long alang liketok ta lahelu ateke hempu jisu amithang abipen labanso pirte langdedlo pirte pulotenge pirte kadu kabe hormu hortar anta hempu jisu
abi pen namdelo lasi la kaddu ka pini jisu apan kro kreaton duta hai sita arni si kaddu ka beta empu jisu akengri levek nampo laso apan ilitun cepaduk nampo kam klam nampo laso parmansi ilitum pini laso jengtoy jengni gedam tala hello netum korto inji rotom netum Christian manderlo netuma recolo hempu jisu pu tibok tere atuma pan ilituma kardong kardi la penjeng to jeng ni pen ilitum tan tang lo latunge kroji tahai kro kre tahai la ke arnam hangetikan baduta mondli arlo wangun elo lasi arnisi latum le ilitun non kri tang la so achili arnisi arong manji la so paning hong ding na arnam adom na pini nali nangli tumapan tan te kanji alam la anvelo sang se pin pen ilitum non ke labanso sojonga parishalong katolik adon ko ando pumne chini ne sata ake cheng out ke lahan avedelo ilitum chini pada balwanatum dakewang out la don ko an lo ne duge nili lahan ta chini ne sata non abange penangan dulu adon dulu lahage aprang ke kroy tang atum la ke kroy chili alangli samaratum lapan tibokare atum apan ke pi apodlo non ilitum la banso ke kroy chili ilitum da ilitum atibok tere atum ilitum samaratum apan ilitum bat nampo pi nampo an ge latung ge laso apige mo ke banjo ove apan pi ponbompo lapuson ilitum Christian ba hempu jisu arat ke chan bompo laso apan ilitun cepadugna missionary akam apan cepadugna ilitum metang kupinine klem une seta ilitum arniwang kardong kardialong mission akam apan mission along kam ke klematum apan la kursar ni sami atum apan katigi satum apan arnama dompi ponlona last bangela hello ilitum non ke adon laan du seta ilitum along pen nisambi atum bangko anduma kurusar atum bangko anduma pulang tha laan pen ke ilituma kam chun chelo ilituma adon tin pen kurusar la pen nisami atum ke dubek nampo latum si la arna malam than pon bombo la sopan cepaduk bon bombo ange arna mara champo lasi nanglituma nutin ta la so putak matha pe menon la pen arna madom non cepaduk non angerisonin so atumta ne ki puji alam unlo putang te kurisar la pen nisami mander non an arna ma kam klem non ilituma kai arna ilituma pan ke pi hirjume lo la pen la so kai arna ma pan piji pulote la puson le pi ponna kurisara son la pen nisami atuma son la so parman matha pon pe meta nanglitum pe po tumapan lapan risonin so tumapan o sumara tumapan japen parish ke ja tumapan kaddu ke be tumapan neli hempu jisu amen pen noni pon kardon nan cepilo kardom jisu Kristus pandrona jepin rona ningsing tu pilo pada masina le meng tumapan nang pere tekang na thandekang alam apot ni tum nalipan ningsing tu pilo la siletum ta angku kamathat ang iletum adon tin penta de kurusar ni sami ke manja pan ileto ngaching hona para ke thanas tekang sonse iletum bor I pot nang po iletum le bor I elo pulonte pejo pen ke avedat po ke japan jetum nasi iletum anotin ta ning sibi pon nonang to nona bangke iletum hacha ke kan karbirong supi sub center pen kapadusilo lang pon lo na hacha ke